Hay más informaciones que, bueno, voy a estar mostrando las imágenes de los radares de condiciones climáticas, que mira cómo están avanzando las tormentas ahora mismo, que están viniendo aquí sobre Haya, sobre las gran tormentas, que bueno, con estas partes son las más fuertes, ¿ves? Está dejando granizo, lluvia fuerte, ráfaga de viento que puede estar superando a 80 a 100 kilómetros por hora. Ya están superados, también subió a alto nivel con la alerta naranja por tormentas fuertes, inclusive localmente severas.